Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Vert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit, akken nwulef, isallen ineggura i d-yeffɣen sya u sya, ad ten-id-nejmeɛ bac ad teẓrem ɣer wanda tteddunt tlufa, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i yisallen i d-nhegga i wass-agi. Tanemmirt-nwen. Ihi akka, tettkemmil terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel aheggi-ines di Lezzayer Tamaneɣt, di Dely Ibrahim, anda terza, akken teẓram, ar usensi neɣ ar l'hôtel Holiday Inn, i s-qqaren, d yiwen usensi lɛali, ula d Henri Stambouli yenna-t-id, yenna-d d lɛali-t usensi-akini, anda ttheggin ayen yeɛnan urar deg unnar tɣiwant n Dely Ibrahim, ɛla ḥsab ayen d-yenna fell-as Henri Stambouli, d annar lɛali, u yenna-d diɣenni aql-aɣ weḥd-neɣ, à notre disposition, le terrain-akini. Donc, ttkemmilen, ffɣent-d ttṣawer, ffɣent-d les vidéos tameddit-akini di ttawil n internet, di la page Facebook n la JSK. Nniɣ-as-d ad d-sekneɣ kan akka ttṣawer-akini, umbeɛd ad nuɣal ad d-nesɛeddi ciṭuḥ n la vidéo-nni i d-texdem la communication n la JSK, bac ad tent-id-nebḍu. Ur d-xdimen ara, akka d-ttwalim dakini, d imyuraren n la JSK, smeḥsisen i usleɣmay-nsen Henri Stambouli. Donc, voilà d acu, amek i d-yettili uheggi dihina deg unnar n Dely Ibrahim. Llan wid i d-yennan annar-akini xir n wagi n dakini umenzu n novembre, la JSK, dakini annar umenzu n novembre, le terrain yexṣer cwiya. Aṭas n wid i d-yeggaren tiɣri bac akkenni ad t-beddlen s lɛejlan uqbel ad tebdu tilɣuɣa. Normalement zemren ad t-ɛiwden i 10 ɣer 15 n yum. Llant des entreprises spécialisées, am tin i t-ibeddlen takini. Xedmeɣ-d un reportage fell-as, tzemrem ad terzum ɣer la chaîne-nneɣ, ad txeẓrem la vidéo-nni, ad twalim amek i xeddmen. Steqsaɣ-d wid i ixeddmen le tartan akini, yettɛawaden-t, acḥal i ttɣiman, amek i ttɣiman, d acu la qualité n tartan i d-ttawin. Cfiɣ yenna-d waqila la cinquième génération. Dakini deg unnar umenzu n novembre, meɛna s lweqt ixeṣṣer le terrain akini, ixeṣṣer, c'est normal, axaṭer ama synthétique, ama naturel, ixeṣṣer imi ara tturaren fell-as yimyuraren. Donc, tettkemmil aheggi dihina la JSK, teffeɣ-d une vidéo uqbel ad tt-id-nesɛeddi, ad d-nesɛeddi kra deg-s, nexdem-d une synthèse, lḥaqiqa, u anda i d-yehder Ben Sayeḥ akked Kerrum, wwin-d awal ɣef uheggi-akini, ɣef myuraren, amek i xeddmen. Uqbel ad ten-id-nesɛeddi, nniɣ-as, imahat, qbel ad d-nawi ɣef le préparateur physique-nni, Munir Dob, i d-yuɣalen ɣer la JSK bac ad yeqdec. I taggara, ula d Sifak Suday, ula d netta ad yeqqim, ad qedcen lwaḥid, i sin yid-sen ara qedcen i la JSK. Akka d-tettwalim ttṣawṛ-nsen, dakini d Munir Dob, akka t-id-tettwalim dakini, donc, neɣ Munir Dob netta ad yexdem adjoint entraîneur, surfet-iyi, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Surfet-iyi, netta ad yexdem adjoint entraîneur, mais Sifak Suday, netta ad yexdem akked Buǧnan. Sifak Suday, ad t-id-twalim akka dakini, normalement, newwi-d tteswira-s dakini. Sifak Suday, voilà, Sifak Suday ad yexdem netta akked Buǧnan lwaḥid ara xedmen, ad xedmen, ad kemmlen leqdic comme préparateur physique. Voilà, d ayen i d-yeffɣen tameddit-akini di la page provisoire et officielle n la JSK. Donc, Mass Uday ad yeqqim di la JSK, ad ikemmel leqdic-is. Nniɣ-awen ffɣent ttṣawar uqbel aya, uqbel ad nebdu kan tadwilt-akini, ceyyɛen-aɣ-id kra, partajin-aɣ-id kra bac ad nwali qu'est-ce qui se passe. Akken teẓram, Facebook tura, c'est une grande maison anda d-ttemliliyen akkit deg-s, ama d lewḥuc, ama d wiyiḍ. Donc, tameddit-akini, uqbel ad nebdu l'émission akini, nesla kra n wawal yewwi-ten-id Crif Mellal di yiwet la page Facebook, ur tt-id-ttadreɣ ara, axaṭer kerheɣ-tt la page-nni, ur ttkellixeɣ ara fell-awen, axaṭer teskiddib, win tt-ixeddmen yeskiddib. Donc, yewwi-d awal Crif Mellal u yenna-d belli, ɛla ḥsab akken i d-fehmeɣ awal-nni ineggura i d-yewwi, yewwi-d snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, yenna-yak nekkni, on va faire un recours. Yenna-d ad nprésenter le recours-nneɣ ass, nexdem un recours, le 4 akini neɣ le 5, ixṣimen-nneɣ ad rren leǧwab, umbeɛd ad d-teffeɣ la décision neɣ le verdict, ad d-yeffeɣ ass n 12 neɣ 13 Tubeṛ akini, anda ad d-ibin anwa i irebḥen tamsalt akini n la JSK. Tis snat, yewwi-d awal diɣenni, anda i d-yenna belli imahat tarbaɛt akini n la direction akini Yazid Yarican, ɛla ḥsab-is netta, yenna-d ur tettizmir ara ad tqabel akk timsal n la JSK, ɣef wayakini yenna-d yezmer lḥal ad démissionnin ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Donc, malheureusement, dayen ttprépariɣ l'émission, j'ai pas eu le temps bac ad enregistrer, mais nesla-yas akkagi, yenna-t-id akkagi, di yiwen n live i d-xedmen yiwet la page Facebook, axir ur tt-id-ttadreɣ ara. Voilà. Tura ad nuɣal ɣer leqdic n la JSK, nniɣ-awen, ad wen-id-sɛeddiɣ la vidéo-yakini i d-texdem la communication n la JSK, d lɛali-t, lxedma lɛali, ncallah ad kemmlen akkagi, plus en plus, tura yettbin-d ṣṣut, nwala Kerrum d netta i yeṭṭfen amikru, d'ailleurs semman-as journaliste dinna, apprenti journaliste en quelque sorte. Donc, ad tent-id-sɛeddiɣ, axaṭer il n'y a pas de restriction, hein. Ur texdim ara la JSK, ama texdem restriction, ad k-tini, il est interdit de reproduire les images-agi neɣ ayen, ur tent-id-nettawi ara. Mais akken d-xedmen, c'est libre, ça veut dire c'est tout le monde est libre de les reprendre. Nekkni akken nefhem, tebɣiḍ la vidéo-inek, neɣ amek i s-qqaren, la vidéo neɣ la photo ur tt-ttawin ara wiyiḍ, ad d-txedmeḍ une restriction. S-tiniḍ, il est interdit de reprendre, s-tiniḍ tous droits réservés. Nekkni ur s-nwala ara takini, ɣef wayakini nenna-yas ad wen-tt-id-nawi, yernu di lfayda n la JSK, c'est la promotion de l'image n la JSK. Donc, attan ɣur-wen d acu i d-yellan ass-akini di Dely Ibrahim, waliwet-d d acu i d-yellan. Neẓra leḥwayeǧ i d-nebdan, mi nekcem yid-neɣ di le groupe, tella une adaptation rapide, puisque c'est des jeunes akka am nekni, akka am nutni. Ncallah ad rnun xedmen akteṛ bac ad ɣ-d-fken plus i nekni, bac ma nekni ad sehel bac ad ten-nejmeɛ. Lɛerbi, Leqbayel, ṣaḥ. Lǧemhur-nni, ilaq ad ssuturen toujours l'équipe-agi, ad s-tɛawnem le max bac ad nefk nekni ayen umi nezmer di tira. Wa nessefraḥ, ncallah. Ncallah. Azul fell-awen. Nشوف la deuxième phase هو très important وين نعرفوا l'équipe تاعنا، وين كاين les matchs اللي يكون تبان l'équipe. ما خفاش بزاف الماتش تاع la CAF، لازم نبريبارو l'équipe في وقت قصير. وإن شاء الله نزيدو نخدمو باش نكاليفو إن شاء الله. وإن شاء الله نخدمو بزاف، هذا stage هو اللي عندنا. نخدمو physiquement، tactiquement، كلشي. Teslam-d, donc, Ben Sayaḥ akked Karum i d-yewwin awal ɣef la préparation akini, anda i d-nnan amek i ttwalin tilufa. Tura ad nuɣal ɣer kra n lexbarat, newwi-ten-id déjà d asmekti kan. Tamezwarut, azekka la JSK normalement ad telɛeb nettat akked Ccabab Rriyaḍi n Zawiya, ad turar yiwet temlilit amicale, akken qqaren. Donc azekka, le 2 octobre, akken t-id-annonsin, ass n 6 octobre, ad turar nettat akked CSC. I taggara, ass n 7 octobre, ad turar nettat akked Lḥerrac. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini akka dans l'immédiat, d acu yettrajun la JSK, uqbel, bien sûr, ad d-tili temlilit gar la JSK akked le FAR Lmerruk di Rabat. Ad d-tili, normalement, ad d-tili le match aller, ad d-yili gar 15 d 17, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, ur d-nnan ara s wudem unṣib i weqt ara leɛben timlilit akini, la Coupe de la CAF. Ḥadrut kan ad tḥeqrem l'équipe akini, le FAR teǧhed mliḥ. La JSK ad truḥ cwiya diminuée, xaṭer les cadres-nsen ruḥen, wid i d-wwi akkagi tura, d wid i d-rekrutin s lemɣawla, imahat ur gan ara mliḥ. Neḍmeɛ quand même ad d-awin agmuḍ lɛali dihin di Rabat. Tuɣalin ad d-tili gar 22 akked 24 tuber, dagi deg unnar umenzu n novembre. Donc, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen, ixbarat i ɣ-d-yewwḍen, ad ilin ala 19 imyuraren i d-yegran engagés en Coupe de la CAF. Ma telḥa arma d la finale, ad xaṣen, xas yeɛni ad d-yaweḍ lmerkaṭu ar zdat, zemren imahat ad engagin imyuraren nniḍen. Tungagi la JSK, la direction iɛeddan, Crif Mellal, tungagi les joueurs yesɛan i teswiɛt-nni, d acu kan, llan wid i t-id-engagé, meɛna ttaxren di terbaɛt n la JSK, donc c'est un engagement inutile, wami tara. Ayernu diɣenni yeɛjel-d lḥal, le 15 août, il fallait ad fken la liste. Donc fkan la liste, imahat ur bnan ara ad ruḥen imyuraren-nni i engagin. Taggara ruḥen, akken teẓram, mačči yiwen i iruḥen, ma tebɣam ad d-nesmekti kan anwi iruḥen akkit, d tarbaɛt tameqqrant i iruḥen, d wid akkit i yuraren pratiquement la finale n la CAF akked terbaɛt n Lmerruk. Donc yella Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, waki iruḥ, Suyad iruḥ, Ben Crifa iruḥ, Rayḥ iruḥ, Ben Cɛira iruḥ, Ḥemrun iruḥ, Tizi Buɛli iruḥ, Ṭubal iruḥ, Buleḥya iruḥ, atan i les Émirats. Ḥaca Ben Sayaḥ i d-mazal. Ḥaca Ben Sayaḥ d Kerrum, wikini aten ad qqimen d lɛali. D acu, terna-d la JSK, xas ur ttikin ara la Coupe de la CAF, pour le championnat, iḥudd Rebbi, tarbaɛt akini n Yazid Yarican, rekrutin-d ar tura Ɛezdin Duxa, Zakaria Mansouri, Mohamed Rida Boumechra, Fatah Talah, Yakuba Doumbia, Oussama Geṭṭal. Wikini c'est officiel, wwḍen-d, heddren ɣef Ben Saḥa Bilal, mazal ur tefra ara, llan kra qqaren-d tewwi-t, ad yili teqreb mliḥ si Rebbi bac ad d-tawi d nettat, meɛna ar tura mazal yezmer lḥal ad d-iṣiḥ la JSK. Akked diɣenni yella umyurar-nni agraɣlan neɣ l'international éthiopien, Muji Kessan Ḥemza, c'est un très bon attaquant, imahat ad d-yernu ɣer la JSK, ma yerna-d dayen n lɛali. Llan imyuraren nniḍen, malheureusement, ad yili nessren-as, ad tezgel-iten la JSK. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi, tameddit akini, deg yiḍ akini, i l'émission akini. Balak bɣiɣ ad d-awiɣ awal quand même ɣef terbaɛt taɣelnawt, ad d-smektiɣ kan les dates ayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt. Nettat ad turar snat temliliyin, ass n 8 Tubeṛ, donc dans le cadre du groupe A, la Coupe du Monde, tarbaɛt n Belmadi, Ǧamal Belmadi, ad turar dagi di Lezzayer ass Ass n 8 Tubeṛ, normalement deg unnar Mustapha Tchaker, neɣ imahat di 5 juillet, ad turar donc d Niger, le 8, le 12 ad terzu ɣer Niamey, anda ara turar diɣen timlilit nniḍen, am tin tuɣalin, am ticki d tuɣalin. Donc, ad yeqwu le football, ad yeqwu le football ussan-akini. Ad d-rnuɣ kan ad d-iniɣ diɣenni tilɣuɣa, normalement, tmurt-nneɣ, la Ligue 1, ad tebdu ass n 23 akini zdat-neɣ. Mebla ccek, la JSK ad tezgel timlilit tamezwarut. Ar tura, mazal ur d-yeffiɣ ara le programme officiel, la saison. Mazal, axaṭer imahat ad d-ilint les élections n la Ligue de football professionnel, Medwar ad iruḥ, donc yezmer lḥal ad yili weɣbel s les élections akini, yezmer lḥal ad truṭardi diɣenni, ad truṭardi la saison. Voilà. Lmuhim, voilà, c'est l'essentiel, les informations i d-ḥawceɣ ass-akini. Ay ussurfem, imahat ur netteftaḥ ara le Viber, ur t-netteftaḥ ara ass-akini, xas yeɛni niqal bniɣ, acuɣef, axaṭer sɛiɣ yiwen n lxedma ad t-id-xedmeɣ, wa wen-t-id-ceggɛeɣ ad twalim. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.